Ассаламу алейкум, ёлдашлар. Бу къумукъ масъалада Тенгиз заманына ортакъчылыкъ этсем де, тек бираз активный кюйде 14-нчю йылдан берли шонда ортакъчылыкъ этип юрюймен. И 14-нчю йылда мени Бабаюрт районундан Национальный советге де къошгъан эди. И шондан сонг бир жыйынны йибермей, Национальный советни де сыкълашывда да ортакъчылыкъ этдим. Айтма сюегеним, гертисин айтса, шо заман биз сайлагъан Национальный советни, и 18-нчи йылда шону срогу да битип, янгыдан сайланма герек эди. Тек шо, билмеймен не учун, ким гюнагьлы, не учун этилмегенин, шондан берли биз 19-нчу йылда жыйылып, Казбековада бир дёрт-беш керен жыйылсакъ да, шо жыйылмагъан кюйде, бирдагъысы янгысы сайланмагъан кюйде къалды. Но о бир яны. Гертиден де мен шону гьакъындан булай макъалалар да язагъан кююм бола. Айтма сюегеним, бир 10-гъа ювукъ макъала да язгъанман, шо оьзюм билеген кюйде, нечик этсе не болар деп. Гьали артда, Аллагь рази болсун, биринчилей Гьажи Ишие, сонг Ата Ишие булан, шолардан да тилеп, шо община къурса, шо пайдалы болар деп, шондан таба топуракъ масъалагъа да къарап бола, бирдагъысына да. Шо общинаны да мен къурдум. Свидетельствону алдым, где-то, по-моему, 12-нчи ноябрьде. Айтагъаным, бизин алдыбызда масъалалар нечакъы да бар. Нечакъы да бар. Тек бизин миллетибиз, озокъда, ону сёкмеймен, не буса да бир совет девюрде бираз янчылгъан бир аз зат. Адамлар уже биревге де инанмайгъан кюйде болгъан. Сонг биз оьзюбюз оьзюбюз болмасакъ, оьзюбюзню оьзденлигибизни, оьзюбюзню менлигибизни сакълап болмасакъ, сонг бизден, бизин топурагъыбыз да болмаса, бизин тилибиз де болмаса, сонг бизден сонг гелеген наслулар, булар бизин къабурларыбызгъа да гелип, дуаны орнуна налат берсе, мен эсиме гелген кюйде, бир ягъындан къыйышмай да къалмас деп эсиме геле. Неге тюгюл эсе де, кёбюсю васваслыкъ этебиз биз. Мен биревню де мунда чакъырмайман. Я гьукуматгъа къаршы, я динге къаршы, наоборот. Гьукуматны закону да булан, дин де айтагъан кюйде биз ишлемеге башласакъ, бизге дин де уьйретип тура. Оьзденлиги болмаса, бусурман адамны биринчи оьзденлиги, оьзденлиги болмаса, бусурман адам боламы? И топурагъы да, тили де болмаса, сонг бизге, я, миллет деп айтып боламызмы? Бизин оьзденлигибиз боламы? Озокъда, билейик, 100 тилни уьйренмеге яхшы, бары да тиллени уьйренейик, тек оьзюбюзню тилибиз. Гьали бир ерин айтгъанда, бирдагъысы да чайкъала, гьали шунда бир видеогъа къарагъаным мен. Шо бир арап айтады. Мен арапман деп айта. Мен ойлашма да ойлашаман, и сёйлеме де сёйлеймен, ойлашаман мен арап тилде деп. Шону учун мен арапман деп. Сонг биз къумукъ нечик болма болабыз, къумукъ тилде ойлашып да болмай бусакъ? Шо тюгюлмю бизин тамырыбыз? Ондан къайры, бизин кёп гючлю тилибиз бар. Биз булай алгъанда Турциягъа барсакъ, яда Казахстангъа барсакъ, Узбекистангъа барсакъ, не ерге барсакъ да, бир 50 процентге хотя бы оьзюбюзню тилибизде бар затны англатмагъа боларбыз. Бизин кёп гючлю тилибиз бар. Тек не этейик биз? Озокъда, бугюнгю поколенияны огъар гюнагьы да ёкъдур. Биз къазакъны тилини 50 процентин чи нечик де, может, 60 процентин де тас этгенбиздир. Шону биз гьали словарсыз англама да англамайбыз кёп ерлерин, къазакъ айтагъанны. Озокъда, мунда кёп сёйлеп турмакъны да тюз де гёрмесмен. Айтма сюегеним, шу общиналар, мен эсиме гелген кюйде, бек Бары да айта, бек пайдалы деп. Ону учун гьали мен шону къурдум. Менден сонг Эндирейде яшлар да звонить этип магъа, шондан, шолар да къурабыз деген затны айтды. Бабаюртдагъы яшлар да шо общинаны къуруп, барыбыз да бир ассоциация этсек, оьзюбюзню бары да масъалаларыбызны шондан табакъ чечмек учун. Шону учун эсиме геле, Аллагь буюруп оьлмей къалсакъ, бирикме де биригербиз, жыйылма да жыйыларбыз. Бир аз замангъа миллет масъалабыз бир гиччинев бир канзиге тюшген буса, бир дагъы эки канзиге уьстге де гётерип, Аллагь буюрса, Аллагьны кёмеги де булан, герти миллет, бары да дагъыстанлы миллетлер булан сыкълашып, шолар булан да къуршалып, дос болуп, татывлукъда яшарбыз деп, Аллагь буюрса, эсибизге геле. Сав болугъуз магъа тынглагъан саялы.